Izin dalit kelupan anak bro kami apa kita simak bawa kado luah pribadi sekendu gundar kerinana. Foto, tukang foto. Radu tampak kam karina kali bubuh benar-benar kali bubuh simu pus karo mergana bagi pekam karina singalo ulumang sinulaki mergana lak tadi ngan kali bubuh si pemeran rikut kena si paribang nan lak tadi ngan si perdemui bageka pe kampuang kali bubuh kami singalo ciken subo kam tarigan mergana ginting mergana ija ibas kata tenah anak bro ndut tarigan mergana ras bro sembiriknya waris sekali hendak kali bubuh buang kami karina tumbuk kerdeh muh mendah beberendu kempunu tarigana merga naras bru sebayang goh ibrek nduk karena pedak kajarah toto dusi makuli mahlem mati kami kali bubu puang kami sebab ngeka mila kamretak tak ibas peloh kami kurang makarah toto nduk karinana sangap tarigan merga naras bro sembirik ibas pejabu kena anak i tengah-tengah jabu bageka pe bapak tarigan merga naras nande berukaro tetap pagi ajuak-juakan jadi penggurun kami keluh maka ngasup ya pagi nego-nego kami karena anakku tengah-tengah japunduh itinggalkan kami dai karena cakap belas-belas duai enggak harap pengaloh tarigan mergane maka waris sekali hendak karo mergana sinulaki mergana sekali gia bro sebah yang babah beberendrai teman ari bro sebayang me pagi jadi bro karo bro bayang me pagi jadi bro sinulaki ular morak kali bubuk kami karina lah ndube matakah jarla matakah tarigan merga naras bru sembiringai gelah namili benang penjarumi ku tengah jabundu tapi waris sekali hendak kali bubuk kami tak lunge kepe sura-sura bahkan pengindro
endange kepesi payo nai endange si makulina nina di bata makali dia morah bas pusu hundu sinulaki meragana bagi nesembun pagi turang malam sitik pagi yatendu mora ugaban sinulaki meragana ibas perjumpaan tawaris kalenda ngome kapas sebagai turin kalak nuan kena batang tualah kena singkedu adi suan kena ndu betualah kay balang jumadai ngaku ngejel manter maka tualah kay kampuna nakali bubuk kami tapi kencar buah kay turang boleh kujuma sebayang mergana mas sebayang mergane kabdu ingan santane bagem kali bubuk kami arpengah kunge sekali hendak berbayang aku pagi si manajar ndu tengah jabun karo mergana sinulaki mergana nina berbayang maka ulah kam pagi biar renah kena jarando maka alu bagi pepagi lala sambas kepulungan maka man bandu pekam karina napuang kalimbu subuh kam tarigan merga nagintig mergana maka kampe karina na tetap juak menjadi penggurun kami geluh si ngajari beloh kami kurang bagai mirwan adi ngosialo kan pedah mama mami tantreme turang makan teguhlah pagi perjabun rasnande bayange jadi pagi rudang kemalemen turang gelah kaluh bagi pepagi kali bubuh tape kari nar malem mate seri pagi karina naidah nduk kali bubunte oh la kari hibas kam goju paras berbayang pahas bandu bagi turin si gundari turang idat ndu pagi baju simbaru baju sima ne pagi lanai pakendu maka man mandu pe bage tarigan mergana nandre biring sekale hendak selamat ning kami dua naman bandu sebab kai ini nandai singarana arah lebih kaham pembaru deng ngagalari indutang peradatan maka kampe termasuk ngenda pengantin baru stok lama ibas nggosai utang ngadat nande biring mahal mate sinulaki mergane sebab adigel nande biring nggoh petande 10 tahun nakam jabuh tarigan mergane kenala sehngay yakap kalimbubu tasinulaki mergane rekut puang kalimbubunte sebab lengah dubeyalo kena nakerna tukur ibas nggoh galari tarigana merga nakerna batang unjuken tambah malam napusuh kalimbu bupuang ta langa digel nandre biring
pahas ngecibal due jabu tarigan margana pahas bagi sing krediti motor nande biringku lengah gelgeluh nas kredit ban mama tigane endang goh lunasina kredit dah nande biring maka serahkan kalimbu bunteh mekerna buku hitam nah maka nggo resmi ke nama mati gane punana endamban sangapna tarigan merga naras brubiringe sekali manteme kalimbubu dua bana pengalon kalimbubu puang kami maka ijah giakam pagiringan tarigana mergana nande biring Teguteng pagi anak due ras permen due ulih kulihi pagi karina kalimbubu puang kalimbubu teh sebab kaini nandai ginting merga anakku tinggalkan sekata tenah keman bangku kualong kan pengalonku jelmah nalaku tanda ini natarigan merga nande biring endam pagi dalan-dalan kena mulih kulih pujabu kalimbubu tarikut puang kalimbubu endam dage kan karena cakap penambah kikuturikan segera pangpian nina kacani lacuan kujuma jadi pencamat olah tersiah karina sakai katani belas maka ugani suhura bage pagi ni dapet aman kam perkibot kami salihkan ku pinta-pinta James si salaman mabage kila kunari latanaken pepagi sopina terang dewari terkuak manuk turang merari lalolak lola makaro dakilah dakindu mesaya gia kita dau gosira ike perlawit lawit nasim belang olah kelate duaru mama biri gia sirang meki talebe kenange pinta-pintanku tigan matiganku bagai mama ginting sirang dai melebe lalolak lolak turai dakilak dakindu pepagi giakam tadi ngisapo terulah tading kena lebih terbayang-bayang olah kelate duaru dage gia sirang
melebe kenange pinta-pintaanku jine bagem dage sirangai melebe olah kalate duaru dage gia sirang meki talbe kenange pinta-pintaanku jine bagem dage sirang rai melebe. Ya, salehkan